Astagfirullahaladzim. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وأصحابه الكرام. ثم الفاتحة إلى روح المصنف كتاب العارف بالله تعالى سيد الشيخ الإمام أحمد بن محمد بن عبد الكريم بن عطاء الله السكندري. ثم إلى أرواح مشايخنا ووالدينا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وقرابتنا وجيراننا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله. الذين بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. نوينا التعلم والتعليم، تذكر والتذكير، نفع والانتفاع والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه، والدلالة إلى الخير، والدعاء إلى الهدى، ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين. اللهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat yang telah Allah berikan kepada kita, sehingga pada malam hari ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam majelis pembacaan Qasidah Burdah dan dilanjutkan dengan ta'lim, yang mana niat kita sama-sama mengharapkan daripada keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mencurahkan rahmatnya, menurunkan barakahnya, dan mengampunkan segala dosa-dosa kita yang telah lalu maupun yang akan datang. Dan mudah-mudahan segala hajat-hajat kita dunia dan akhirah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Salawat dan salam juga kita haturkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat beliau, dan pengikut beliau sampai akhir zaman. Hadirin wal hadirah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, melanjutkan daripada ta'lim kita, yakni halaman 9 atau halaman 54. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. كفى بك جهلا أن تحسد أهل الدنيا على ما أعطوا. Cukup bagi engkau itu menunjukakan akan kejahilanmu. Dengan apa? أن تحسد أهل الدنيا على ما أعطوا. Apabila kamu itu hasad atau dengki kepada ahli dunia dan atas apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepadanya. Jadi bila hasad kita kepada ahli dunia atau kepada yang dimiliki oleh ahli dunia tadi, yakni yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu menjadikan alamat bagi kita itu jahil, walau orangnya tersebut banyak faham akan ilmu agama, tapi di dalam hatinya itu hasad, maka tetap dikata mereka itu jahil. Apa arti itu hasad? تمني زوال النعمة عن الغير. Berharap hilangnya nikmat daripada orang lain, kada katuju. Orang tu mendapatkan nikmat dari Allah, ada kelebihan daripada kita, lalu kada katuju melihat. Berharap nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala atasnya itu hilang, kehendaknya inya aja nang dapat nikmat, orang lain kada usah. Dan biasanya sifat hasad ini muncul di dalam hati seseorang itu apabila sama gawiannya. Nah, biasanya tuh saumpama pedagang sama pedagang, saumpama bisnis sama pembisnis, saumpama sama-sama guru, maajar. Nah, dimasuki sifat hasad. Nah, sama ulama kawa jua syaitan mamasukakan tipu daya di dalam hatinya tadi. Maka bila inya hasad, jahil kedudukannya itu. Wa tusyghala qalbaka bima indahum. Dan hatimu sibuk dengan apa nang dimiliki ahli dunia. Nah, mikirakan aja, inya kada nyaman bila tatamu lawan urang nang mendapat nikmat tadi. Lalu kada ngitu, lalu mamikirakan kaya apa caranya supaya hilang urang tadi dapat nikmat. Lalu akhirnya mencaci maki, mahina, mahasut lawan urang lain. Nah, makanya Abu Jahal itu kan kisah Nabi nih, dimusuhi oleh Abu Jahal, digelari Abu Jahal, padahal percaya dengan apa nang disampaikan oleh Nabi. Cuman ujar Abu Jahal menyambat lawan Nabi kita bahwa Nabi kita tuh kada pantas menjadi pemimpin. Mulai lagi halus tahu keadaan Nabi susah, anak yatim, lalu kada menerima akan kanabian Nabi kita. Hingga kaum musyrikin kafir Quraisy itu ada di dalam Al-Quran itu, mereka tuh berkata, ujar Allah Ta'ala, orang kafir Quraisy berkata, "Laula yunazzalu hadzal Qur'anu ala rajulin minal qaryataini azim." Andai, nah, Al-Quran itu tidak diturunkan, andai Al-Quran itu, jar sidin, jar urang kafir Quraisy tadi itu, diturunkan atas laki-laki nang kuat, atas dua kota Mekah dan Taif tadi. Nah, yakni kenabian itu, amun kawa leh seandainya caka jar, andai jar, jar buhan kafir Quraisy tadi. Caka jar Quran tuh atau kenabian tuh datangnya lain kepada nabi kita. Amun kawa datang orang yang kenabian itu kepada orang nang lebih kuat, mungkin lebih gagah, lebih bermartabat, sugih, kehendaknya tadi, kehendak kafir Quraisy. Nah, inya kada katuju tadi pang hati tadi. Nah. Sampai-sampai sifat hasad itu bila inya bertambah kuat itu, ia kada hakun mangalah. Dalam Al-Quran tuh ada jua Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, mereka itu berdoa lawan Tuhan, "Allahumma in kana hadza huwal haq min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama." Ya Allah, ya Tuhan kami, jikalau Nabi Muhammad, yakni jikalau Muhammad ini benar jadi seorang nabi, lebih baik Engkau turunkan aja kami ini hujan batu. Wah, baik mati daripada memilih mengikuti, nah, nabi kita. Saking hasadnya tuh di hati, kada hakun menerima akan kebenaran. Jadi melawanakan sifat hasad nang di dalam hati. Bela-belain rela mati dihujani batu. Wah, doanya orang hasad tuh. Fatakunu ajhala minhum. Jadi kamu itu lebih bodoh daripada mereka, lebih jahil daripada mereka tadi. Kenapa? Li'annahum isystaghalu bima u'tu wasytaghalta anta bima lam tu'ta. Ujar sidin, kenapa orang nang hasad tu lebih jahil daripada orang nang dihasad? Karena ujar sidin, orang nang hasad itu sibuk, orang nang dihasad tadi itu sibuk kepada barang nang diberikan kepadanya. harta, tahta, apalagi kelebihan-kelebihan. Karena ahli dunia tadi kan sibuk apa nang diberikan oleh Allah kepadanya. Sedangkan orang nang hasad tadi napa? Washtaghalta anta bima lam tu'ta. Engkau sibuk apa nang kada diberi Tuhan kepada engkau, maurusi orang lain aja tuh. Itu nang madahakan di sidin lebih jahil. Nah, orang sibuk maurusi nang urusan inya, wajar aja ada barangnya, ada hartanya. Sedangkan orang hasad tadi kadada milik, kada lain ampun inya, ya maurusi ampun orang aja gawian. Lebih jahil jar sidin daripada ahli dunia tadi itu. Tarmadu ainuka fatu'alijuha. Sedangkan kamu disibukkan oleh apa yang tidak diberikan kepadamu. Tarmadu ainuka fatu'alijuha, ketika matamu sakit. Fatu'alijuha, maka bersegera engkau tu maubatinya tadi. Nah, wa ma sababu zalika illa annaka dzuqta biha ladzatad dunya. Kenapa jadi lakas maubati? Mata tidak sakit, lakas maubati. Karena sebab mata itu kawa memandang segala kenikmatan dunia. Bila inya sakit, lalu kada kawa lagi balilihat mata tadi lah. Fatu'alijuha hatta la yafutakan nadharu ila mustahsanatiha. Sehingga kamu ubati supaya tidak terhenti melihat keindahan dunia tadi. Wa tarmadu basiratuka arba'ina sanatan fala tu'alijuha. Maka jar sidin, bagaimana dengan mata hatimu nang sudah sakit 40 tahun, kamu kada maubatinya. Nah, kaitu kalau kita nih, bila jasad kita nih, napa kah badan, kah panas mata, kah sakit talinga, kah manginging misalkan, apa haja, laju lakas kita baubat, tulak ka dokter, minta ubat, supaya apa? Supaya sehat. Nah, adapun hati kita pang, saumuran kada suah diubati, saumuran kada pernah diperhatikan, samati-matinya hati tadi. Sampai ujar sidin 40 tahun, fala tu'alijuha, kada engkau ubati. Bagaimana handak ma'rifat kepada Allah, bagaimana handak merasakan akan manisnya lezat ibadat kepada Allah, bagaimana handak merasakan akan manisnya iman, sedangkan hatinya itu sakit dibiarkan hingga dia mati, hati tadi. Nah, maka hati ini apabila mati, panjang urusannya. Nah, jasad kita ini berasal daripada tanah. Maka makanan daripada jasad ini sumbernya itu daripada tanah, daripada bumi. Napa haja? Nah, makan buah-buahan dari tanah. Makan hayawan, hayawan makan daripada tanah. Apa haja untuk menghidupkan daripada jasad, karena jasad ni asalnya daripada tanah, maka makanannya pun berasal daripada tanah. Adapun roh kita itu langsung diciptakan oleh Allah. Nah, maka makanannya itu adalah banyak-banyak mengingat Allah. Dengan cara menuntut ilmu, dengan cara beribadat, dengan cara berzikir, qiraatul Quran, qiyamul lail, apa aja nang mendekatkan kepada Allah, maka menjadi makanan akan roh kita. Bila roh kita tadi diberi makan, maka dia akan sehat. Apabila sehat hati kita tadi, maka akan merasakan manisnya iman. Tapi bila kita kada mengerti akan masalah hati tadi, dibiarkan begitu sahaja, sasakit-sakitnya, kada mau datang ke majelis ilmu, apalagi menganggap majelis ilmu itu-itu aja ilmunya. Nah, maka hatinya tadi akan mati. Kita datang ke majelis ilmu memang untuk mengobati hati kita, Supaya sehat tadi. Dan mesti lebih bersegera kita mengobati hati tadi berbandingkan daripada jasad nang sakit. Jasad kita sakit, siang sakit, hari itu jua langsung ke dokter. Nah, kalau hati pang sakit, kalau bisa langsung kita datang kepada orang saleh, orang alim untuk maubatinya tadi itu. Apatah lagi nang datang ni penyakit hasad. Penyakit hasad ini dikatakan oleh Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, ujar sidin, penyakit hasad ini belum lagi di akhirat, di dunia sudah disiksa oleh Allah Ta'ala. Apa siksaannya bagi orang yang hasad? Bila batamuan lawan orang nang mendapatkan nikmat dari Allah, inya kada terima. Langsung sakit hati. Kada nyaman hatinya tadi, kada tentram orang nang hasad tadi itu. Hakikat orang nang hasad itu memberontak akan kerajaan Allah. Yang memberi rezeki Allah, lalu inya handak maatur, kahandaknya jangan orang itu nang diberi nikmat, kahandaknya inya. Nang Tuhan siapa? Inya kah, Allah kah nang Tuhan? Jadi inya handak maatur tadi itu. Jadi orang yang hasad itu hakikatnya menentang akan kerajaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi nang dikhawatirakan tadilah jangan sampai masuk sifat hasad di dalam dada kita. Ujar syair, "Isbir ala hasadil hasud, fa inna sabraka qatiluh, fannaru ta'kulu ba'daha illam tajid ma ta'kuluh." Bila kita ni dihasad lawan orang, maka sabar kita atas hasadnya tadi. Jangan balawan, jangan dilawani. Fa in sabraka qatiluhu, dengan sabar kita tadi tu kena membunuh inya aja. Artinya membinasakan lawan orang hasad tadi. Fannaru ta'kulu ba'daha, orang nang hasad itu seperti api nang memakan kepada dirinya tadi. Illam tajid ma ta'kuluh, bila kadada nang dibakar, maka inya nang habis terbakar oleh penyakit hasadnya tadi. Cuma mun dilawani, jadi hasadnya tadi saling membakar. Dan apabila di dalam hati kita ti ada muncul sifat hasad, segera minta tolong kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah menyuruh di dalam surah Al-Falaq, "Min syarri hasidin iza hasad." Gitu. Nah, wa'lam anna umran duyyi'a awwaluhu hariyun an yuhfaza akhirahu. Katahui olehmu, ujar sidin, wahai nang menghandaki akan kasalamatan dunia dan akhirah. Anna umuran duyyi'a awwaluhu hariyun an yuhfaza akhirahu. Permulaan umurmu telah engkau sia-siaakan, maka kamu harus betul-betul menjaga akhir daripada umurmu. Nah, berapa masa sudah kita buang daripada waktu kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sisa sedikit aja lagi kita. Nah, bukankah Nabi mamadahakan umur umatku ni, jar baginda Nabi, rata-rata 60, 70, bila lebih bonus aja lagi. Berapa sudah kita diberi umur oleh Allah, maka sisa nang ada nih betul-betul kita jaga. Nah. Ka amratin kana laha asyratun auladin mata minhum tis'atun wa baqiya wahidun. Seperti seumpama seorang perempuan nang mempunyai anak 10 dan mati sembilan, tinggal satu aja lagi anaknya tadi. Alaisat turaddu wajdaha ala zalika wahid? Apakah wanita tadi tersebut berusaha menjaga anak tinggal satu itu atau kada? Nah, kawa kita membayangkan, nah, bibinian beisi anak 10, nah, seorang ibu maninggal sembilan sabarataan, sisa satu aja lagi. Nah, mesti yang satu ini kita kita jaga, dijaga betul oleh nang uma tadi, dididik. Nah, bahujan gin kada boleh, nah, kena garing nak ai jar ya. Nah, jadi sayangi banar. Mun anak banyak, kada jadi masalah, ini seikungannya lagi. Nah, kaya itu jua umur kita tadi. Sisa nang sadikit ini betul-betul dijaga. Wa anta qad dayya'ta aktsara umurika fahfaz baqiyatahu wa hiya subabatun yasiratun. Kamu telah menyia-nyiakan, ujar sidin, sebagian besar daripada umurmu, maka jagalah sisa dari umurmu seperti engkau menjaga air dalam wadah nang tinggal sadikit. Nah, kita baisi banyu musafir kita. Atau musim kemarau tadi aja nah, musim kemarau tadi rami orang batukar banyu, ya kalo. Nah, ini alhamdulillah hujan sudah pian kita. Musim kemarau tadi rami orang batukar banyu, sumur karingan pian sebagian daripada wilayah kita nih. Nah, maka 150-an tahan mahibaki tandon nah, bayar 150 ribu. 3 hari habis mun dipakai orang banyak. Nah, lalu baimit ya kalo, hemat jar. Nah, hemat tapi babanyu kita aja nah. Ada jua nang pagi jar, sajam aja kawa manarik banyu, kena sudah siang jar kada kawa lagi ditarik, isuk pulang jar dibiarakan. Nah, bahimat jar. Nah, hemat jangan sampai habis. Nah, umur tadi nang kaya itu jua kita. Jadi betul-betul kita membagusi lah, banyak-banyak ai minta tolong kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ma umrika min awwali yauma wulidta, bal umruka min awwali yauma araftallah ta'ala. Demi Allah, umurmu itu jar sidin tidak dimulai daripada kamu lahir. Amun pada zahirnya lah kita nang rancak nang ulang tahun jar, ya ulang tahun. Berapa ja umur sudah wahini? 30, 35 jar. Nah, 40, 45 jar. Nah, kalau kita memadahkan umur tuh mulai lahir, tapi orang nang senantiasa dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan orang-orang saleh, mereka itu menganggap umur mereka itu terhitung mulai kapan? Yakni ujar sidin, min awwali yauma araftallaha ta'ala, mulai engkau mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila hati kita ni sudah mulai kawa memandang Allah, mengenal Allah, maka mulai itulah terhitung umur kita. Jadi kalau ibaratnya tuh kita beribadat, gitu, merasakan hudur beserta Allah, nyaman sudah di dalam ibadat, manis di dalam iman, hati itu banyak mengingat Allah Ta'ala aja lagi di dalam setiap keadaan dan di mana pun berada, maka mulai itulah umur kita dihitung sehari. Nah, jadi kada panjang kada umur kita tu lah. Makanya bila kita berdoa tu kalau Allahumma tawil umrana, ya Allah panjangakan umur kami ya Allah. Dimaksud panjang umur itu yakni umur kita tu banyak diisi dengan ibadat kepada Allah Ta'ala aja lagi. Minta panjangkan umur, artinya umurnya walaupun sedikit cuman amalannya banyak, nang dikira-kira tu lah barakahnya itu beribadah sehari kaya 40 tahun jar, beribadah sehari kaya 70 tahun jar, nah, itu. Jadi hati itu betul-betul kenal dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahlus sa'adah wa ahlus syaqawah. Nah, sampai sini gin leh. Wallahu a'lam bissawab. Masya Allah, la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ulun minta maaf bila salah dan khilaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir.